Tuzaan hi Columbus ah a voi thumnak ka rat i bia ka chimnak si i nan cungah tampi kaa lawm. Thantlang Council International ṭuanvo ngeitu hna cung zongah lawmhnak tampi ka ngei. Columbus ram le miphun caah thazaang nan chuahmi a tlawm bak lo. Kan hnulei kum hnih a khan hika hin Global Thau Organization nih ram le miphun caah tiah nan pekchanhmi dollar ting khat le thong sawm riat zong keimah pumpak in hika hin ka rak lak i zeitluk in dah ram caah miphun caah nan i pek ti kha mithmuh kuttong in kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. Kan miphun zalonnak kan hmu rih lo, kan ram miphun dang hna kuttang ah a um rih caah thazaang kan chuah rih hau ti kha tuzaan caan i kan tuahmi concert le laamnak le biachimnak nih hin a langhter. Ram sersiam ṭhan ding, miphun sersiam ṭhan ding i tuahmi a si caah atu lio caan thengte zong hin ral tu cuahmah mi hna, kan pasal ṭha hna, kan nusal ṭha hna upatnak kan pek hna. Ram le miphun caah nunnak a pemi hna a sang bik upatnak kan pek hna. Ram le miphun caah an pum cheubang a pemi hna le hliam a tuarmi hna hika hmun hin upatnak sang bik kan pek hna ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. A luancia kum thum le cheu ah khan a voi thumnak ralkap nih nawlngeihnak meithal hmang in hramhram in an lak hnu in Burma ram chungah kan Chinland ah mipi dothlennak a chuak. Chinram le Burma ram chung a ummi vialte khuakip, pengkip, myone kip, pine kip, ṭaing kip ah cu ralhrang hna dohnak le cu ralhrang hna tlak dingin cawlcanghnak mipi cawlcanghnak fak piin a chuak. Kum 75 chungah kan hmuh bal lomi cawlcanghnak a si. 1948 in tlangcung miphun hna nih uknak ṭhalo le ralkap nawlngeihnak kha kan doh ko natein Burma ram huap in cawlcanghnak a um bal lo i tutan hi a voikhatnak kan ton hmasa cem a si. A luancia kum 75 khan hriam tlaih in uktu ṭhalo hna le ralkap hna kha tlangcung miphun hna nih rak doh a si. Asinatein Burma ram chungah a ummi miphun vialte hriamtlaih in dohnak ah kan rak i tel lo. Asinatein a luancia kum thum le cheu ah khan kha bantuk meithal aa tlaih rih lomi tlangcung miphun hna le Kawl miphun hna zong nih hriam tlaih lo cun a si kho ti lo hi ta. Nawlngeihnak a lami hna hi hmurka men in biaruahnak men in thlen khawh an si lo, thlak khawh an si lo ti kha fiang tein hun hmuh a si caah meithal tlaih in dothlennak kan van tuah. Cucaah cu kum thum le cheu chung hin tampi aa thleng i Burma ram chung kan cawlcanghnak hi policy tlaihtleng pakhat le cawlcanghnak pakhat chungah atu hi kan luh cuahmah lio a si. Asinate kum 70 kum nga chung aa tim cangmi minung kha ralhrang hna kha fawi tein an tluk khawh lo caah cu bantuk dirhmun in ṭhawng ngai in kan dohmi hna hi teinak phan tiangin kan doh dingah ṭan kan lak rih hau. Tuzaan caan i a chuakmi vialte zong policy khat, thazaang khat le kan i timmi pakhat ah fak. fakpi in teinak kan hmuh tiang kal hna usih tiah ka van in sawm hna. Teinak kan hmuh timi hi zeidah si hnga ti kha tuzan caan hin tawi tein van langhter ka duh. Dothlennak a dih teinak kan hmuh cang timi kha zeitindah kan tah lai? Ralkap lei he aa pehtlai cun hitin tah khawh a si. Ralhrang hna hriam aa tlaihmi hna kan doh cuahmahmi hna hi ramkhel kongah i thlak kho ti loin tuah kha ral lei i tei cu a si. Ramkhel riam hrimhrim ah uknak nawl, biaceihnak nawl le upre sernak nawl ah ralkap i thlak hlah u. Ralkap cu ram dirkamhtu le ram kilvengtu nan si lai i nannih ṭuanvo cu ram kilven kha si tiah ramkhel rianṭuannak in leng phakter kha si. Mati leng kan phakter khawhnak hnga ding caah cun a chunglei i cawlcanghnak le a lenglei cawlcanghnak pahnih in a um. A lenglei cawlcanghnak cu atu hriam kan tlaih i kan kah cuahmah i ral pawl pakhat hnu pakhat, tain pakhat hnu pakhat, tama pakhat hnu pakhat, time pakhat hnu pakhat i kan doh i kan teimi hna hi a si. Ralkap zeimawzat kan hliam hna, zeimawzat surrender an i tuah i kha bantuk i can ding in kan cawlcanghnak kha lenglei kan cawlcanghnak si. Chunglei i cawlcanghnak cu ralkap pawl kha an dirhmun fek loin le anmah ralkap ah hmunkhat te i hlum kho lo ding in tuah kha a chunglei i cawlcanghnak a si. Cu a chunglei i cawlcanghnak ah hin anmah ralkap chung lila ah pakhat le pakhat i rem lonak le pakhat le pakhat i zum lonak um khawhnak kha ding kha khakha cawlcanghnak ah a chunglei cawlcanghnak a si. Cun an umnak hmun pakhat hnu pakhat sungh zong kha an umnak chunglei i cawlcanghnak a si i cu a pahnih cu aa kom i atu ah hin ralkap hna hi chunglei ah an panh cuahmah ti kha hika hin hmuh khawh a si. Mah caah cun ral lei ah kha hna an sungh kha hna i atu bantuk i thil a canmi kha ral lei in kan tei hna, dothlennak kan tei tinak kha a si hnga. Ramkhel lei in naingai lei kan tuah a si ahcun kanmah pine a ummi hna miphun a simi hna nih kanmah tein uknak ser, kanmah tein nawlngeihnak lak i Burma ram chungah federal ramkomh in kan um khawhnak hnga ding caah ram uknak phunghram ser. Mah dih hnu cun ramkulh hna le acozah karlak i nawlngeihnak i ṭhenbeunak cozah ser kha naingai lei i teinak hmu cu a si. Ca atu lio caan ah hin kanmah Chin miphun hna zong Chinland Constitution kan suai i Chin ram kha kanmah tein uk dingah kan i zuam cuahmah i federal unit pakhat ah atu hi kal dingin kan i tim cuahmah. Tlangcung hriamtlai pakhat hnu pakhat zong cucu kan i tim i mah base cun mah hrambunh cun federal ramkomh pakhat kan ser te lai i constitution pakhat kan ser hna lai i cuticun ram ṭha pakhat kan ser hna lai ti kha ramkhel lei in tahfung kan tah khawhnak cu si. Ral lei tahfung le ramkhel lei in tahfung a pahnih tein khati khan a tlam a tlin lawngah ralkap hi kan tei hna, dothlennak hi a tlam a tling tiah ti khawh a si hnga. Tulio caan i kan dohmi ral hna i an dirhmun tlawmte ka van chim hman lai. Atu lio caan hi Burma ram chung khoika hmun paoh ah kilven a hauh caan le anmah um loin si khawh lomi dirhmun ah an dir i ralkap kha an i check caan a si. Hmun zakip ah kan doh hna i an thazaang aa ṭhek caan a si, an thazaang a zor chin hluahmah caan a si. Anmah ralkap chung lila ah raltuk duhnak lungthin an ngei lo i ralkap chungah a kehkuai caan a si. Cu lio caan a si caah kan dohmi hna ralhrang nih hin khoika hmanh ah offensive an ti thusit ral va tuk kha an tuah kho ti lo i anmah umnak ralhrang umnak khua lawlawng kha kilven ding ṭuanvo kha atu lio te hin an lak khawh cangmi an ngaihchun rian an ṭuan khawhmi a si. Asinain cu bantuk dirhmun in thazaang ṭhawn khawhnak ding hnga caah ralkap nan ṭuan dih lai tiah an ti hna i ralkap ṭuan ding i he chet tiah mino hna kha an lak hna caah thazaang zeimawzat an i ser. Drone kan hmanmi vialte kha an hmuh tikah drone hmangin kanmah zong kha doh dingin ralhrang kha an von i tim cuahmah. Cucaah cun hi ralhrang hna hi atu ah hin kan doh hna i kan tei cuahmah hna i atu ahcun Miu an timi khua 78 ah dothlennak a tuahmi hna kanmah PDF, CDF, CNA tlangcung hriamtlai bu hna nih nawlngeihnak kan lak khawh cang. Khua zakhat lengah dothlennak fakpi in a chuak i cucu kan ram chung i a ummi khua pawl i a cheu tiah ti khawh a si. Ca cu kan cawlcanghnak kha fakpi in a kal cuahmah i teinak kan hmuh hnga ding caah fak deuh in thazaang a chuah a herh lio caan si. Ca u le nau hna, ral lei zong in kan tei cuahmah i kan tei ṭhan khawhnak hnga ding caah fak deuh in rang deuh in kan tei khawhnak hnga ding caah ralkap thazaang dirh kha hau i raldohnak caah a herhmi thazaang chuah kha a herh lio caan te si. Cu bantuk chuah ding zongah tuzaan caan hin ka van i sawm hna. Naingai lei in kan zoh a si ahcun zeidah aa timh ti si cun ralhrang hna nih an nun an peh khawh ṭhan nakhnga Takhawng zayin timi milurelnak hmaithla in an thok lai i cu milurelnak an tuah dih cun hmaikum ah thimnak an tuah lai i cuticun mipi kha kan mit an kan leh nek, mipi kha an kan hlen nek. Cu rian cu atu hi an thok cuahmah. Cu bantuk i an tuah khawh a si cun kan miphun lonak le kan ram an kan chuhnak ca i an hman lengmangmi kum thong hnih le kum riat ram uknak phunghram kha a nung lai i ralkap uknak tak ah kan phak ṭhan lai a si caah kan phanh ṭhan lai caah cu bantuk a si lo nak hnga kan zapi te nih thazaang kan chuah i a can lonak ding caah ṭan kan lak a hau ti kha hika hin ka van langhter duhmi a si. Cucu ralhrang lei i ral lei kap le ramkhel lei kap i an dirhmun le thil sining ka van chim duhmi. Kannih tlangcung hriamtlai pawl le NUG le PDF pawl i kan dirhmun tlawmte ka van chim hman lai. Chinram ah atu ah hin ralhrang an umnak khua khuaruk lawng a tang. Hakha, Taingen, Tidim, Falam, Kalaymyo, Gangaw, Mindat, Paletwa, Sami lam vialte, kha lam vialte kha kanmah dothlengmi hna i kan control mi kan kut cungah a phan cang tiah ti khawh a si. Ralhrang hna nih an hmanmi meithal hriam le an ei dingmi vialte kha cu lam cun an i chan kho ti lo i helicopter le vanlawng dah ti lo cun an i chan kho ti lo. Chinram ah kanmah tein ram uknak phunghram constitution kan i ṭial i Chinland Council le Chinland Government le Chinland Hluttaw le Chinland Tia Hluttaw cheuhkha dirh a si i maticun kan ram kha van i hruai cuahmah a si. Cucaan kan dothlennak kum thum le cheu chungah hin kan lohma a kal ngaingai i tei dengmang dirhmun ah kan ram ah hin a dir. Burma ram chung zongah myone pawl vialte le time vialte ah cawlcanghnak tuah a si i atu nai ka chim bantuk in khua tampi cu dothlennak a tuahmi hna nih an control cang i khua tampi cu doh cuahmahmi dirhmun ah an dir. Hriamtlai nikhat hnu nikhat kan karh i kan hmanrua vialte kan nikhat hnu nikhat a ṭha deuh i Manle tiang anmah umnak Naypyidaw pawng hrawng tiang hmanh kha atu hin cawlcanghnak kan tuah khawhmi dirhmun ah kan van dir. Mipi hna nih thazaang an chuahmi le an ngaihchia an thapmi le dothlennak ah an i telmi zong thazaang a ṭhawng chin lengmang i cucu tlangcung miphun vialte cawlcanghnak le PDF le NUG cawlcanghnak kha a tawi zong tein van chim ka duhmi si. Cucaah cu kan cawlcanghnak hi a ṭhawng chin lengmang, kan cawlcanghnak hi teinak ah kan phan chin lengmang i teinak puitling kan hmuh khawh nakhnga ding caah kan ram kanmah duh tein kan uk i nawl kan ngeih khawh i a zaha longmi democracy kan hman khawh nakhnga le kan ram ah duhdim tein kan nun khawh nakhnga u le nau hna thazaang chuah chin lengmang kan hau. Thazaang chuah ding zong in tuzaan caan hin ka van i sawm hna. A pahnihnak ah thlanglei kan ram Chinram thlanglei kong tlawmpal te van langhter ka duh. Paletwa in Thado Kuki pawl umnak hmun tiang khi Chinland kan timi Chinram a si. Chin miphun i kan ram a si. Cuka chung i a ummi hna cu Chin miphun le cuka sawn cun Chin mipi hna kan umṭi hna. Cacun ram uknak phunghram kum thong hnih le kum 20 le kum thum chungah cu Chin ram ahcun Chin miphun nih nawl kan ngei lai i nawlngeihnak sang bik an timi sovereignty power zong Chin miphun chungin a ra lai tiah fiang tein kan ṭial. Cu Chin miphun hna umnak hmun cu Chin National Army le Chin Defense Forces pawl nih him khawhnak hnga ding ca le amah i ral nih nam khawh lonak hnga ding caah kham dingin le kah dingin le cuticun defense lak dingin ṭuanvo an ngei ti kha ram uknak phunghram chungah ṭha tein aa ṭialmi a si. Kan ram ah piatna a chuah tikah cu piatna cu zeitindah kan phisin lai, cu piatna cu zeitindah kan, kan tei khawh lai tiah ruah lengmang tikah pakhatkhat a chuah tikah naingai kong a si ahcun naingai ningin biaruahnak in kalpi phisin kha a ṭha bikmi lam a si tiah cu lam cu thongkhat a cukua le sawmkua le kum li in CNF le dothlengmi hna nih kan rak i tlaihmi lam a si. Pakhatkhat i kahnak um zongah cu bantuk piatnak a chuah tikah zeitindah a ṭha tein kan tei khawh lai, cu piatnak cu zeitindah kan tlamtlin khi piatnak kan solve khawh lai tiah kan ruah tikah kapkhat le kapkhat piatnak a ngeimi hna karlak ah biaruahnak kha a ṭha bik a si tiah kan ruah caah cu bantuk biaruahnak cu kan policy ah fek tein kan i tlaih. Atu lio caan ah thlanglei Paletwa area ral ar kan hranhmi hna hramhram i kanmah nawl ngei loin a rak lutmi hna an um i cu hna cu kan ram ah lut hlah u tiah kan ti hna. Chinram cu Chin miphun hna i ram a si caah a ngeitu hna nawl loin a ngeitu hna nih rak lut ko u ti loin luh khawh a si lo i cu bantuk a rak lutmi hna cu ral a rak kan hranhmi hna an si tiah kan ti. Asinain cu bantuk a lutmi hna zong kha kha kan ram in nan chuak lai, kan ram ah nan um lai lo tiah ṭha tein chim dingin biaruah dingin kan sawm lengmang hna i nihin ni tiang hin biaruah khawh a si rih lo. Hmailei zongah kan i zuam lai i hmailei zongah cu bantuk can dingin kan i zuam rih lai ti kha hika hin van chim ka duh. Asinain kan miphun sinak an kan upat lo i kan ram ah duh tawk in anmah duh anmah le serem ningin an um an kal a si a khan cun makha cu kan duhmi a si lai lo i kham dingin ready kan si ko ti kha hika hin van chim ka duh fawn. Cucaah cun nihin ni kan ton cuahmahmi kan ram i a ka ral a kan hranhtu pahnih hi kan miphun hna nih fek tein kan doh hna i teinak kan phanh tiang kan kal kha a biapi tuk hringhran. Cu bantuk kan kalnak ahcun kan miphun dihlak kan i tel i kan miphun dihlak nih dothlennak ah fakpi in thazaang kan chuah kha a biapi. Atu lio caan tengte zong ah hin atu nai ka chim bantukin kan caah caan ṭha bik le kan caah miphun zapi tein Burma ram ummi vialte dothlennak kan tuah caan le kan Chin miphun vialte kan cawlcanghnak caan a si caah cu chan chung te zong cun teinak hmu dingin tan lak dingin ka van i sawm hna. Pathian nih a kan pekmi ram a kilvengtu kan si caah cu ram cu Pathian nih a kan kilvenpi lai. Kan miphun Pathian nih thluachuahmi kan si caah Pathian nih kan miphun zong a kan hruai lai. Kan miphun le kan ram Pathian nih a kan zohkhenhpiak lai i kan miphun hna caah a nuam bik ram kan ser khawh lai ti kha hika hin chim bu in ka bia ka donghter lai. Tampi ka lawm.